Nomeasaun kardeál foun 21 husi Papa Francisco ne'ebé inklui mós Timor-Leste, sai ona notísia ksolok ba RDTL. Desizaun Vatikanu ne'e hodi ona espetativa ida katak Igreja Katólika lokál Timor sei kontinua buras liután. GMN prepara ona reportajen espesiál ida kona-ba nomeasaun ne'e rasik, mai ita akompaña hamutuk. Iha notísia boot rua husi Vatikanu iha tinan ida-ne'e ba Timor-Leste. Ida mak intensaun Papa Francisco atu vizita, no ida seluk mak nomeasaun kardeál foun ba primeira vez. Ba sarani sira iha nasaun ida ne'ebé pursentu 90 katóliku ne'e, hetan kardeál ida iha sira-nia leet, ne'e grasa boot ida husi Maromak. Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, ne'ebé lidera ona Arkidioseze Dili ba tinan tolu, mak hetan ona fiar ba títulu privilejiadu ida-ne'e. Domingu loron 29 fulan Maiu tinan ne'e hanesan loron xokante ida ba Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili. Iha loron ne'e, Arsebispu Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, la espera katak husi Vatikanu, Papa Francisco sei halo anúnsiu ida ne'ebé signifikante tebes, la'ós ba nia de'it, maibé mós ba Igreja Katólika tomak, liuliu kreda Timor-Leste. Hafoin Angelus tuku 6 lorokraik husi janela Bazílika São Pedro, Papa Francisco lee sai naran arsebispu, bispu no padre sira hamutuk na'in 21 ne'ebé sei sai kardeál. Ida husi arsebispu sira ne'ebé nomeadu husi Papa mak Arsebispu Metropolita Arkidioseze Dili. Monsenhor Virgílio do Carmo da Silva, Arcivescovo di Dili, Timor Orientale. Ho nune'e, Dom Virgílio sai kardeál dahuluk husi Timor-Leste, dezde Timor sai dioseze, no iha bispu rasik iha tinan 1940. Bainhira Papa fó sai anúnsiu ne'e, Dom Virgílio ho ninia família sira iha hela dare. Fila husi dare, foin sa'e kareta, ha'u simu telefone ida husi Monsenhor Marco. Wainhira nia dehan boa noite, nia fó kedas parabéns ba ha'u. Ne'ebé ha'u husu ba nia, ita-boot parabéns tanba sá? Ha'u foin simu mensajen ida husi Monsenhor Marino, ne'ebé uluk mós José Marino, uluk ita-nia núnsiu iha ne'e. Fó-hatene ba nia dehan katak Amu Papa foin daudaun, katak horikalan ne'e, dehan foin daudaun Angelus iha Roma nomeia ha'u ba kardeál. Primeira vez ha'u rona ida-ne'e, iha momentu ne'ebé wainhira nia bolu ha'u, ne'e duni atu dehan hatene ka lae, 100% ha'u la rona nein hatene buat. Ida-ne'e primeira vez mak ha'u rona. Sente uitoan kona-ba knaar ida-ne'e ninia todan. Atu dehan loos katak kalan tomak ha'u susar atu toba, tanba be hanoin kona-ba papél ne'ebé halo, hanoin kona-ba servisu buat ida-ne'e ninian, no mós buat ne'ebé ha'u halo daudaun, sei hanesan ne'e la'ós aumenta tan ho ida-ne'e, entaun buat ida-ne'e hotu halo, atu dehan katak sentimentus, iha sentimentus ida ne'ebé nia ita dehan katak preokupa, ta'uk, la hatene mós buat atu la'o loos oinsá, entaun sentimentus ida hanesan ne'e, ne'e. I depois, ka maske ne'e hotu, depois la'o ikus mai, ha'u dehan buat ida ne'ebé konsola ha'u mak ida-ne'e. Ha'u konsola mak dehan katak, ha'u lalika ta'uk, lalika preokupa demais, tanba Amu Papa nomeia ha'u ba kardeál, ida-ne'e hanesan prezente ida ba uma kreda Timor. Dom Virgílio moris iha Venilale, Baucau, iha loron 27 fulan Novembru, tinan 1967. Oan husi José do Carmo da Silva no Isabel da Silva. Halo ninia estudu iha ensinu primáriu iha Eskola ABC Venilale, no remata iha Fatumaka iha tinan 1983. Kontinua estudu ensinu báziku no sekundáriu iha Koléjiu Fatumaka iha tinan 1986, no iha tinan 1990, kontinua estudu filozofia, sai frater iha Filipina durante tinan tolu. Iha tinan 1993, hahú ninia estájiu iha Fatumaca durante tinan rua, no tinan rua tuirmai kontinua nia estudu teolojia iha Filipina durante tinan haat. Iha tinan 1997, Dom Virgílio halo votus perpétua, no iha loron 18 fulan Dezembru tinan 1998, simu ordenasaun saserdotál iha Filipina. Iha loron 19 fulan Marsu tinan 2016, Dom Virgílio troka Dom Basílio do Nascimento, ne'ebé kaer knaar nu'udar administradór apostóliku Dioseze Dili, husi tinan 2015 to'o 2016, hafoin Bispu Dioseze Dili, Dom Alberto Ricardo da Silva, rezigna an tanba moras. Nomeasaun ba kardeál timoroan dahuluk ne'e la'ós de'it orgullu ida ba sarani katólika iha Timor-Leste, maibé mós ba família kardeál Dom Virgílio rasik. Liafuan dahuluk ne'ebé família hato'o ba Dom Virgílio bainhira simu informasaun kona-ba ninia nomeasaun, mak agradese tanba grasa ne'ebé Maromak fó, hili tan líder Arkidioseze Dili ne'e ba kardeál. Agradese wa'in ba Amu Bispu na'in-rua, i Amu Matebian, no mós Amu Norberto, no mós ba grupu CET hotu, tanba husi servisu hamutuk maka amu bele hetan nomeasaun ida-ne'e, no mós ba amu padre sira hotu ne'ebé maka hola parte iha Dioseze Dili ou ikus mai Arsidioseze, i no mós ba dioseze rua sira seluk. I ikus liu maka agradese mós ba orasaun hotu husi povu Timor, povu Katólika Timor hotu, ne'ebé mak ho nia orasaun maka Amu Papa bele nomeia Amu Bispu, Amu Arsebispu ba iha kardinál. Ida-ne'e maka sentimentu ida ne'ebé mak família hakarak hato'o mós. Ba Señór José do Carmo da Silva, nia oan-mane datoluk husi maun-alin na'in hitu ne'e, oan-mane ne'ebé kumpridór, badinas no traballadór, ne'ebé gosta halo servisu hotu iha uma, enkuantu ba sira seluk. Santu Padre Francisco anunsia na televizaun, ami mós nesse momento iha duni televizaun, relata ona iha sira ke sai para nomeadu para kardeál, ami akompaña to'o ninia naran sai. Ida-ne'e, ami mós agradese barak para Maromak, tanba Maromak ajuda barak. La'ós para inan-aman de'it, para ita timoroan tomak hotu. Ami kontente tebes kuandu Santu Padre anunsia ninia naran mós iha televizaun para ser kardeál de Timor. Família tomak kontente, Timor tomak hotu, sobretudu inan-aman, maun-alin sira akompaña to'o ohin loron. Kardinál ne'e, como em português, dehan katak é príncipe da igreja. Kardinál ne'e, príncipe da igreja. Liafuan ke sai ida-ne'e, ami kontente tebetebes, ho liman rua, ho Maromak ninia hakarak, ami labele altera Maromak ninia hakarak ne'e bolu nia ona to'o ba pontu ida-ne'e. Nia la'ós ba ninia uma laran de'it, Maromak mak bolu, rai Timor, povu Timor, sarani Timor, maka presiza Maromak bolu ba serví, servisu ida-ne'e iha rai ida-ne'e nia laran. Dom Virgílio ema ida gosta joga bola basket, futeból no toka dezde ki'ik. Tuir ha'u-nia hatene ema gosta halimar. I barak liu maka nia gosta basket, i futeból. Ida-ne'e dala ruma ha'u ho ha'u-nia oan sira bá halimar mós, bá iha nia rezidénsia Lecidere, fó bola i ho nia sobriñu sira halimar. Ida-ne'e maka ha'u haree iha seluk mós, amu mós gosta toka. Primeira coisa, nia fó ba oan sira mak eduka. Edukasaun morál, nu'udar aman, inan, lori sira-nia vida ba oin ne'e, tenke ser edukasaun para Sira-nia vida ikus, se sai, balu sai padre, balu sai padre, la servisu nu'udar ke sira hetan, ami la altera ke de labele halo ida-ne'e, halo tuir sira-nia vontade, sira-nia hakarak. Ami na'in-rua ninia moris tomak, eduka ninia oan sira ba oin para sira-nia vida futura. I ne'e, kuandu sira boot, hotu-hotu tama eskola, depois ne'ebá ne'e, ida-ida eskolla ninia destinu. Sá ramu mak sira bele eskolla. Sá mak sira-nia hakarak tama eskola ida ne'ebé sira hakarak. Nomeasaun kardeál foun sira husi Amu Papa inklui arsebispu na'in 16, bispu na'in-tolu no padre na'in-rua. Ba Ázia, aleinde Timor-Leste, Singapura mós hetan kardeál ba primeira vez iha ninia istória. Husi kardeál na'in 21 ne'e, na'in 16 mak idade sei tinan 80, enkuantu na'in lima seluk idade liu ona tinan 80. Tuir polítika sistema vida uma kreda nian, kardeál sira okupa fatin espesiál ne'ebé bolu prínsipe ka liurai uma kreda katólika nian. Knaar kardeais nian mak atu tulun Papa iha Kúria Romana no mundu tomak. Aleinde ne'e, iha diversu servisu sira, hanesan servisu partikulár husi kardeál sira, bainhira Papa ida mate, kardeál sira mak tenke halo reuniaun hodi hili fali Papa foun, tanba kardeál sira tama iha Koléjiu Kardinalásiu ne'ebé bispu sira labele tama. Atu sai kardeál ne'e lori tempu. Bele, la'ós arsebispu, balu hatete dehan, atu sai kardeál tenke simu kargu ida hanesan arsebispu. Ou balu mós kualkér bispu ida bele sai kardeál hanesan. Iha sistema ne'e ita haree, kardeál diákonu, kardeál presbíteru, i kardeál ba bispu sira-ne'e. Ne'e ita Timor foin primeira vez, tanba nasaun ida ona. Primeira vez, ita iha kardeál ida. Kardeál ida joven tebetebes. Foin daudauk iha horibainrua ka horibaintolu iha loron Asensaun do Senhor ne'e, Jesus sa'e ba lalehan ne'e maka Papa anunsia ba mundu tomak, inklui ita-nia Dom Virgílio, ba foti ba kardeál. Nia bele kardeál, maibé bele kontinua nafatin arsebispu. Iha direitu kanóniku define klaramente, ba be, sé mak bele dignu atu sai padre, atu hili ba sai bispu. Talvés iha idade 35 anos, ninia naran ne'e tenke di'ak, fama iha sarani sira-nia leet, ordena tiha ona padre tinan 5 ba leten, tenke hasai kursu teolojia nian, ou direitu kanóniku, Bíblia, pelumenus, lisensiatura ou mestradu, ou doutoramentu. Ne'e para ne'e bele sai. I ha'u hanoin kardeál mós sei la'o nafatin hotu iha hanesan buat ida bispu nian ne'e. Maibé kardeál ne'e hanesan buat eleitu. Nia la'ós ordena hanesan Amu Papa. Papa ho kardeál ne'e buat eleitu de'it. Pois ba hetan investidura para atu bele, ne'e hanesan títulu. Títulu ne'ebé uma kreda fó ba sira. Ida-ne'e ita la hatene, kardeál ho títulu saida. Hanesan iha mundu tomak ita haree kardeál balun naran normál, kardeál balun bolu kardeál patriarka. Kardeál patriarka ne'e iha mundu ne'e tolu de'it. Jerusalém, kardeál patriarka Jerusalém, kardeál patriarka Venésia, iha Itália, no kardeál patriarka Lisboa. Talvés tanba haree sira igreja antigu liu, ou sira-nia influénsia hanesan Portugal, influénsia mundu tanba lori relijiaun katólika ne'e espalla ba mundu tomak. Sein España ho Portugal ninia prezensa, ha'u hanoin ema barak mós la koñese relijiaun katólika. Iha istória Igreja Katólika Timor-Leste durante tinan 500 resin, iha ona bispu na'in-ualu, hahú husi tinan 1945, kompostu husi bispu portugés na'in-rua no timoroan na'in-neen. Bispu na'in-ualu ne'e mak Bispu Dom Jaime Garcia Goulart, Bispu Dom José Joaquim Ribeiro, Monsenhor Martinho da Costa Lopes, Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo SDB, Bispu Dom Basílio do Nascimento, Bispu Dom Alberto Ricardo da Silva, Bispu Norberto do Amaral, no Kardeál no Arsebispu Metropolita Dom Virgílio rasik. Bispu Dom Basílio do Nascimento lidera Dioseze Baucau to'o remata nia vida iha tinan 2021, enkuantu Dom Norberto do Amaral sai Bispu Dioseze Maliana to'o ohin loron. Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB mai husi Kongregasaun Saleziana no hala'o ona vida relijioza iha kongregasaun ne'e durante tinan 26. Durante hamutuk iha Kongregasaun Saleziana, Arsebispu nu'udar membru ativa no iha misaun boot tebes ba kongregasaun, hanesan fó formasaun no prepara foin-sa'e sira ba futuru salezianu. Aleinde ne'e, Dom Virgílio nu'udar delegadu família salezianu ne'ebé eziste iha vise-provínsia liuliu iha Timor. Família Kongregasaun Saleziana sente ksolok hanesan sentidu gratidaun ba Maromak, haree ba nomeasaun Papa Francisco nian ba Dom Virgílio hodi sai kardeál. Ba kongregasaun ne'ebé harii husi São João Bosco ne'e, nomeasaun Dom Virgílio hatudu Papa Francisco hadomi sarani Katóliku Timor. Ksolok boot ka prémiu boot ne'ebé hanoin ita sarani sira no povu Timor-Leste simu mak anunsia ne'ebé Santu Padre fó sai dala ida tan iha sábadu lokraik ka sábadu kalan, tempu ita-nian, dia 29, se la sala, ne'ebé fó sai katak Santu Padre nomeia Dom Virgílio ba kardeál ba iha ita-nia rain Timor-Leste. Entaun, nu'udar sentimentu pesoa, no sentimentu nivel Kongregasaun Saleziana, no família Saleziana, uluk nanain ksolok. Ksolok ida ne'ebé sentidu gratidaun ba Maromak. Tanba hanoin Santu Padre lee, hatene situasaun globál, mundu ohin loron nian. Tan ne'e mak nia hili 21 pessoas, kardeál foun, ne'ebé atu kompleta ba misaun ne'ebé Kreda Universál presiza. Husi nasaun oioin. Ne'e hatudu momoos ona katak Santu Padre hadomi Timor. Hadomi ita-nia rain, hadomi ita-nia sarani. Se ita akompaña Santu Padre ninia dokumentu sira ne'ebé nia hakerek, nia hakerek dokumentu sira ne'ebé mais prátika, mais relevante ba moris ema baibain, i liuliu moris ba fiar sarani, nu'udar Maromak ninia oan, nu'udar Maromak ninia povu. Tan ne'e mak dokumentu sira ne'ebé nia ko'alia kona-ba foin-sa'e sira-nian, Sínodu foin-sa'e sira-nian, nia ko'alia kona-ba Laudato Si, oinsá ita tau ambiente, hadomi ambiente, no nia dokumentu ida ne'ebé importante mak nia ko'alia kona-ba Fratelli Tutti, ne'e katak ita hotu-hotu nu'udar maun-alin. Karik Santu Padre lee situasaun mundu ohin loron, nasaun ohin loron, liuhusi kontaktu meius oioin ne'ebé ho bispu sira, entaun karik to'o ona nia tempu atu Timor-Leste mós hetan bibi-atan di'ak, kardeál ba Kreda Timor-Leste nian. Hanoin ida-ne'e la'ós ba família Saleziana de'it, maibé ida-ne'e prémiu domin ne'ebé Maromak fó ba Kreda Timor-Leste. Ba ami, Kongregasaun Saleziana, servisu Kreda nian. Tan ne'e maka Dom Virgílio, husi Kongregasaun Saleziana, ne'ebé Santu Padre hili nu'udar bispu, arsebispu, no agora nomeia nu'udar kardeál, ne'e ba Kreda Universál. Atu serví Maromak ninia povu, entaun nia hatene ninia moris servisu ne'ebé Kreda entrega ba nia, sai bibi-atan di'ak ba hotu-hotu, liuliu ba sarani sira ne'ebé Santu Padre entrega ba, i liuliu ita ne'ebé moris iha Timor-Leste. Ba kardeál 21 ne'ebé Papa Francisco nomeia, sei realiza enkontru formál Koléjiu Kardeál sira ne'ebé hanaran Konsistóriu iha loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Ba kardeál foun Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, buat ne'ebé nia sente agora kahur entre ta'uk no preokupa, maibé hanoin firme katak, maski iha limitasaun no frakeza sira, maibé ho fiar metin ba knaar ne'ebé Papa fó, tanba la'ós ba pesoál, maibé hanesan prezente ba sarani Katólika Timor. Iha kardeál timoroan ida iha Timor-Leste, ne'e razaun ida atu ita halo festa, razaun ida atu haksolok, maibé importante liu mós razaun ida atu hametin liután fiar. Ita fiar katak prezensa kardeál ida iha ita-nia rai bele ajuda avansu igreja lokál. Kontribuisaun Igreja Katólika iha luta no prosesu dezenvolvimentu RDTL ne'e buat ida inkestionavel. No ita bele iha serteza kontribuisaun ne'e sei kontinua ba beibeik. Prezensa Kardeál Virgílio sei hametin tan de'it prosesu ida-ne'e. Ekipa kobertura GMN.